Saidina Umar pernah teungoh geukhutubah, teungoh neupeugah haba, ha, neupeugah haba sidroe neuh. Ha, neupeugah haba teungoh khutubah hana nyambong. Ha, rupa jih mata Saidina Umar, Saidina Umar deuh neukalon pasukan nyang geukirém dalam peperangan teungoh dalam keuadaan teurjeumpit. Ha, ureuëng sika meukara na meuho plueng lé. Meunyoe pih Saidina Umar hana geupeugah haba, mungkin syahid mandum. Bak adat, teutapi kareuna Allah Taala gohlom geukeuheundak lagée nyan, roh neukheun lé Saidina Umar, "Waraul jabal." Ha, waraul jabal, waraul jabal, lhée goe neukheun. Adak jih geuyue musöm ureuëng. Adak ureuëng hana geuteuho jak lé ho geujak. Ha, jadi até geungieng musoh mandum. Ha, teupeurogok. Maka geupeugah lé Saidina Umar teungoh geudong ateueh mimbar. Ha, keudeh u likot bukét. Ha, ék teuh gunong nyan u likot jih, keudeh dong. Ha, jadi óh watée ureuëng nyang teungoh deungoe-deungoe, teungoh ureuëng teungoh dalam masjid nyan pikiran geuh. Peue teuma geupeugah Saidina Umar. Hai teungoh geupeugah masalah seumayang ka u likot gunong. Enteuk. Ha, hana nyambong, ka geubi peurintah. Ha, jadi óh watée geuwoe ureuëng nyang muprang baru geuteupeue peugah, "Andai kata kamoe bunoe hana geupeurintahkan lé Umar untuk bersembunyi di belakang bukit, kamoe nyoe mandum mungken bak adat syahid." Nah, karena si hana meuho lé. Musoh ka dikeupong, ka lé tel u. Hana meuho jak. Geupike keuneuk ék keudeh u likot bukét jih hana man cit. Kadang-kadang na musoh di ateueh bukét. Ha, Saidina Umar deuh neukalon hana. Pat geudong Saidina Umar hai lam masjid. Man ék deuh geungieng. Nyan keuh nyang geukheun karamah. Peue teuma karamah? Keumuliaan. Ha, neujok lé Allah Taala keupada ureuëng-ureuëng nyang ahli absar. Soe ahli absar nyan? Nyang geukheun ureuëng ulil absar, orang yang telah hidup hatinya semata-mata kepada Allah. Nyan peue tanda ngieng deuh. Artinya, nampak yang tidak bisa dilihat oleh orang biasa. Tembus pandang. Keujadian lagée nyan na bak ureuëng nyang memang hana geumeudonya. Mai tanyoe putra nyang tangieng han deuh teutapet bit teupot. Nah, teukeudi bit tapet nyan bit teupot. Ha, teukeudi meunyoe deuh nyan kon deuh ngon tapet. Putra cit ngon taraba-raba. Teutableut tan cit lom. Ha, nyan karena kebodohan teuh. Karena até geutanyoe tertipu dengan permainan-permainan yang geularang. Ha. Oleh nyan wahwa dan jadi perkara yang mewajibkan bagi ilmu, termasuk yang neupeugah lé Rasulullah yang disertai dengan mukjizat, wa huwa mujibun lil ilmi wal istidlal, wal ilmu sabit bihi yudahil ilmu sabitu bidarurah fi tayakuni wal sabati. Dan yaitu khabar, kiban nyang geumaksud dengan khabar Rasul muayyid, yang muayyidi bil mukjizat. Kiban hi ata nyan. Dan bermula dianya, yaitu khabar haba Rasulullah yang mewajibkan bagi pengetahuan yang dibangsakan mengambil dalil yang bisa mengambil dalil, yakni dengan kita melihat pada dalil. Dan yang demikian itu seperti dikatanya ini khabar orang-orang yang sebut pesuruhan dengan mukjizat. Ini adalah haba Rasul. Ini adalah perkataan Rasulullah yang sudah disertai dengan mukjizat. Maka yaitu tiap-tiap berita yang kasebut dengan mukjizat, nyan geuboh nan haba yang mesti beutôi dan hanjeuet salah. Kata, maka hasil ilmu kita itu akan khabar ini yang benar ia secara pasti. Dan ilmu yang sebut dengan haba perkataan Rasul menyerupai dengan ilmu yang daruri pada yakin dan pada ketetapan yang sebenar-benarnya, yakni haba para nabi-nabi itu khabar yang mutawatir, kedua-duanya yang membawaki kepada keyakinan dan jazam tidak berubah-berubah, hanya saja perceraian antara keduanya itu bahwa ilmu yang melalui haba Rasul itu hasil ia dengan khabar Rasul, yaitu tiada hasil melainkan orang-orang yang bisa mengambil dalil. haba Nabi yang disertai dengan dalil, yang disertai dengan mukjizat, yang dikuatkan dengan mukjizat, kon sembarang ureuëng bisa memahami. Nyan ka payah ahli-ahli ileumé. Na jeuet ileumé lagée teungoh imeurunoe lé awak nyoe. Na ileumé mantek, na ileumé usul, na ileumé bayan, na ileumé nahu, na ileumé saraf, na ileumé badek, na ileumé mani. Tanyoe meunan tam-tam tadeungoe. Ha, tanyoe tapeugah mani, mani jih ingat teuh. Ha, mani leuncang, ha. Ha, kon jih. Ha, nama ilmu. Ha, karena na ileumé nyang ileumé lughawi, ileumé lughat tentang tata cara susunan bahasa. Ha, jadi nyan meunyoe ahli-ahli nyoe, ha, igat nyan, tika nyan buet. Ha, meuteuk teukeudi lagée contoh, ha? Ha, lagée contoh. Nabi neupeugah. Ha, peue neupeugah lé Rasulullah? Seusunggoh jih akan lagi akan datang di ateueh umat lôn pada akhir zaman. Sayati zamanun alal ummati wa sultanuhum kal asadi. Jadi akan terjadi pada akhir zaman, nyoe keu contoh. Akan terjadi pada akhir zaman Rasulullah neupeugah. Ha, nyoe haba Nabi, watée nyan Nabi ka neupeugah. Nabi soe adalah hamba Allah, makhluk pilihan Allah, yang bagi Nabi nyoe akan neubeunarkan lé Allah Taala karena nyang geumé adalah kebenaran, dan nyang neupeugah lé Rasul beutôi-beutôi benar kejadian karena na mukjizat sajan. Jadi mukjizat nyan sebagai legalitas di ateueh kebenaran. Cap. Ha, stempel. Nabi tembus pandang hingga dengan lheueh kiamat. Nyan teugeupeuhai Nabi teuntang kiamat nyan kon ata geutebak-tebak. Neupeugah lé Nabi ata nyan karena neuyue peugah lé Allah. Hana mungken salah. Ha, di neupeugah Nabi selagi akan datang di atas kejadian bak umat lôn teungoh, yaitu sayati zamanun alal ummati wa sultanuhum kal asadi. Kehidupan umat lôn, artinya manusia yang selagi akan terjadi, yang akan dirasakan oleh hamba-hamba Allah, umat lôn, artinya manusia yang udeb bak watée nyan, mereka itu akan dipimpin, yang para pemimpin mereka itu bagaikan singa. Kejam. Tak ada belas kasihan. Hai singa, kibai lé singa. Nyang lagée singa ju. Kiban tapeugah singa, keu singa. Ha, dia itu raja yang tidak pernah puas terhadap apa saja. Serakah. Ha, nyang galak jih, lagée tangieng singa bak dibi ju. Ikab, ipriek, kadang-kadang meuipajoh tan. Ha. Wa zura'uhum kasabu'i. Para menteri yang ada pada waktu itu, pembantu-pembantu raja, serigala. Serigala nyan, serigala jarang serigala nyan ipajoh asoe. Nyang imita lé serigala darah. Jadi darah nyan ya ili. Asoe ipajoh cit. Nyan na ikubah lé singa. Oleh nyan, wa quda'uhum. Bak watée nyan na para hakim. Artinya orang-orang yang tinggal pada waktu itu juga ada pimpinannya, ada hakimnya, ada mahkamahnya. Sedangkan mahkamah pada waktu itu dipimpin wa kalbuhum wa quda'uhum kal kalbi. Yang menjadi kadhi waktu itu bagaikan anjing yang siap membawa lari para tulak, bukan tulang belulang. Asoe ipajoh lé singa, darah ipajoh lé serigala, tuleueng ipeuplueng lé asée. Dan manusia nyang na bak watée nyan, wan nasu ajmain, neupeugah lé Rasulullah, wan nasu ajmain kal ghanam. Manusia pada waktu itu bagaikan domba-domba yang penuh dengan kelelahan, kelemahan. Hai kaméng, dubna tiga kaméng, kubiri, dubna tiga kubiri. Wan nasu ajmain kal ghanam, manusia nyang na bak watée nyan mereka bagaikan domba. Jadi para sahabat tahe na, deungoe nyan tahe. Tahe hana geuteupeue peugah, hana geuteumah bayang. Kiban seungsara, ha, ureuëng nyang ubit-ubit. Dudoe geutanyong lé Rasulullah. Hana neungieng lé ateueh sahabat. Neutikui lé Rasulullah. "Fa kaifa ya'ishul ghanam bainal asadi was sabu'i wal kalbi?" Coba bayangkan betapa menderitanya kambing yang dikejar-kejar oleh serigala dan akan dimangsa oleh singa, dan tulang belulang mereka akan ditunggu oleh anjing-anjing yang kelaparan. Nyan Rasulullah ka lheueh neupeugah. Pajan neupeugah? Gohlom troh. Sayati neupeugah. Selagi akan terjadi. Nyang neupeugah lé Nabi deungon bahasa selagi akan terjadi, nyang neupeugah lé Allah Taala selagi akan terjadi, maka itu pasti. Lagée ata teumon tapeugah lé geutanyoe ata malam baroe, "Saufa ta'lamun." Selagi akan kamu ketahui apa yang terjadi sebenarnya. Selagi, la'allakum, mudah-mudahan. Ha, la'alla, meunyoe dalam pemakaian bahasa, la'alla nyan artinya harap-harap. Harap-harap terjadi. Tapi meunyoe Allah Taala kheun dan Nabi nyang kheun, nyan kon harap-harap. Memang lagée contoh dalam bahasa Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum." Ha, la'allakum tattaqun. Siapa yang berpuasa yang benar setelah sampai lebaran, artinya ka sempurna tajalankan puasa, la'allakum tattaqun. Neupeugah lé Allah Taala, "Moga saja kamu menjadi manusia yang bertakwa." Kon moga. Meunyoe moga kan jeuet, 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 jeuet terjadi, jeuet hana terjadi, moga-moga. Semoga. Putra semoga, harapan. Meunyoe Allah Taala nyang peugah kan harapan, dipastikan. Karena nyang meunyoe la'alla Allah Taala peugah, nyan kon antara terjadi dan tidak terjadi, memang terjadi. Qat'i, "La'allakum tattaqun." Pasti kamu akan menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. إن الله وملائكته يصلون.